Bia kä mal kä Nuer Online TV ɛn riet ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lär mi ca lat kɛ kui̱ tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec Nuääri nɛmɛ kulɛ la thok kuur jiök kä nɛy diaal in kɔn ti di rɛy wec kä Nasir. Ca lat ɣöö rial a ro̱o̱dun kä kɛ riɛkdan in guic kɛ bëë rɛy wec kä Nasir. Canɛ lɛr ɛmɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛ nɛy tin nɛn ɛn ɣöö ca buɔ̱n jɛ lamni tin jiɛn dɔɔr kiɛ ni ti cual kä Arab Kali kɛnɛ wa cakɛ nɛn ɛ jäl kɛn kiɛ ri̱i̱ŋkä kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛckiɛn kɛ biëthkiɛn kɛ munikiɛn ka weni rɛy wec. Ca ku lat ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee kɛ ben kɛ ɣöö bikɛ ko̱r bi tɛɛr kɛ wec Nuääri. Ci nɛn ɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn wi̱i̱diɛn luɔ̱ŋ kui̱c ɛ wä kä Nasir ɔ. Diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ moc ciɛŋ kɛl mi dee kɛn ɛ ma̱k kiɛ mi dee kɛ nyiŋ kɛ jɛ. Ca lar ɣöö ce̱tkɛ mɛ wec ɛn cual Malɔw kiɛ Thärow kiɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ɛn wi̱ni. Ca lar ɣöö dee yɛ rɔ rialikä kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ jɛn wäär ɛmɛ kiɛ ruun ɛn ɛmɛ dee rɔ tuɔɔk kɛ kui̱ ko̱o̱r mi ca tɛɛr kɛ kɔr juɔkni tëë ci wä. Mi ci naath nɛ kui̱ni da̱ŋ rɛw diaal. Ka̱p lɛr ɛmɛ kä larɛ jɛ naath kɛ ɣöö bikɛ te ji̱nä. Nɛmɛ ɛ jɛ rietdan ɛ go̱o̱r kɛ dee cop rɛy luaacdun kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi dee tuɔɔk. Kä nɛn ɛ tɔ̱ jɛn ca lat kɛ ɣöö dee naath ro̱o̱diɛn tit kɛ ɣöö ci rik tɔ̱tɔ̱ cikɛ dee tuɔɔk rɛy Nuääri kiɛ dee ruaacni tin kɔn lat kɛ rɛy Nuääri dee kɛ liŋ ɛ jɔc. Ca lar ɣöö rial a ro̱o̱dun kä kiɛ wi̱i̱dun ti cuŋä kɛ rik tin kɔn ti dee ben kä yɛ. Bia tekɛ mal.